Pamiarsa, ring galah panguntat wuku, kramane sida nelasang galah ring kahanan asri palemahan, silih tunggilnyane ring kawentenan destinasi wisata ekowisata hutan mangrove sane nyuguhang pakantenan sane luih. Pangunjung sida ngaksiang pakantenan inucap sinambi majukungan nganggen kano. Nelasang galah libur, wiadin panguntat wuku antuk ngaksiang kaluihan pakantenan alam, sida dados pamargi sane kalaksanayang olih kramane. Silih tunggilnyane, destinasi wisata ekowisata mangrove Batu Lumbang, magenah ring Desa Pemogan, Denpasar Selatan. Ekowisata puniki nyuguhang pamargi sane unik antuk ngaksiang kawentenan hutan mangrove, sinambi majukungan nganggen kano. Tios punika, genah inucap taler kadautin olih para pamancing. Fasilitas sane kasiagayang jangkep sakadi kano miwah dayung, pelampung miwah sepatu karet antuk mastikayang keselamatan pangunjung. Manajer Ekowisata Mangrove Batu Lumbang, Wayan Pasek Pastika maosang, ekowisata puniki sampun wenten salami 2 warsa 6 bulan tur kasanggra becik olih kramane. Tios dados genah rekreasi, wewidangan inucap taler sida anggen sarana panguruhan indik palemahan. Pengelola taler nyiagayang fasilitas majeng pangunjung sane kayun mlajah indik panglestarian mangrove tur pengelolaan luu ring genah pesisir. Antusiasme masyarakat di sini sangat besar sekali karena objek wisata ini, mangrove ini, mungkin satu-satunya yang ada di daerah Bali Selatan, nggih, kan. Sehingga banyak masyarakat yang datang ke sini menikmati suasana mangrove dan juga untuk belajar tentang mangrove. Selain untuk tempat rekreasi, di sini juga kami menyediakan tempat untuk belajar tentang mangrove, tentang pelestarian mangrove, dan tentang penanganan masalah sampah yang ada di seputaran kawasan mangrove. Rute kita bermain kano di sini itu tergantung tujuannya. Yang pertama, kalau hanya rekreasi, menikmati suasana, kita dapat menyusuri kawasan hutan mangrove ini yang luasnya seluas 1.373 hektar. Kemudian untuk yang punya hobi mancing, nah, ini banyak tempatnya di sini, spot mancingnya. Ada di seputaran tol, Teluk Benoa, dan ada juga di seputaran hutan mangrove. Banyak sekali dari sekolah yang datang ke sini untuk mengenal mangrove, belajar tentang mangrove dari anak-anak TK, SMP, sampai perguruan tinggi. Bukan hanya dari sekolah pemerintah, swasta, dan bahkan sekolah internasional pun ada yang datang ke sini. Harapan kami untuk ekowisata ini dapat menjadi tujuan wisata alternatif di Kota Denpasar, Badung, sehingga masyarakat lebih mengenal manfaat mangrove dan juga tahu permasalahan mangrove apa saja, terutama masalah sampah. Dengan mereka tahu dengan permasalahan sampah di sini, mereka dapat mengelola sampahnya di tempat mereka sendiri dan tidak membuang sampah sampai ke sungai. Wisatawan sane rauh wenten saking truna, krama wreda, miwah anak alit, miwah sane kantun sekolah sakadi TK, SMP, kantos perguruan tinggi, antuk mlajah langsung indik ekosistem mangrove. Silih tunggil pangunjung, I Wayan Mei, marasa klangen ring kaluihan miwah ketenangan mangrove inucap. Kebetulan ini sekarang ini yang kedua yang naik kano. Cukup gini sih, senang naik kano, soalnya bisa jangkau spot-spot yang jauh tuh. Selain itu juga dapat view yang bagus kalau mancing tuh, sambil refreshing lah. Kaaptiang ekowisata mangrove puniki sida dados tetujon wisata alternatif ring wewidangan Denpasar miwah Badung, saha kramane sayan uning indik kawigunan mangrove tur ngentenin indik pikobet sane mamargi indik leluu. Bunga Widrayani, Bali TV.